So how was the exam today? Sandra, see, I no go lie you, that exam hard o. Ah. But you prepared so well now. Yes, I read so well, but the part I read did not come out. Ah. So what are you going to do now? My sister, what can I do than to trust God and get busy with his business? Ah, busy? Busy doing what? Remember I told you that the Holy Spirit is sending me to this school to preach the gospel and to talk to people about him. Yes, yes. So I've started my ministry already. And since that's the reason I'm in this school in the first place. So you want to go around preaching to people? Yes, so I've preached to 10 people already. Flora, when are you coming back home? It's remaining 40 people. Flora, 40. Yes, is it too small? Ha. What is ah now? You know I'm just starting this thing. You're supposed to be encouraging me. Flora. What, Sandra? 40. Altogether, 50. 50. Don't worry, I'll get to your level one day. Flora. Ah, Sandra, what now? Ah, hey. 50 is the total number of souls I minister to in a year. Ha, auntie, I think I need to reconsider having you as my mentor. Auntie, please, drop your resignation letter. Na which kind talk be that one now? Eh? You dey preach to 50 people in a year and shame no catch you, Sandra. Abeg, wetin you dey talk? Eh? How will I preach to 50 persons in one day? Wey no be say I no get work. Which work Jesus tell us make we come do again? No be to talk? Flora, are you kidding me? 50 souls in one day. Sandra, imagine say you dey work for one company and they tell you say they go give you 1,000 per person wey you follow talk. How many people you go talk to one day? Abeg, abeg, abeg. I no be your student. No dey follow me talk that kind thing. Eh? No dey give me mathematics on phone. Sandra, Bible come talk say there's joy in heaven over one sinner wey repent than over 99 good person wey no need to. Wo sister, as I dey follow you talk, you dey waste my time o. I need to go about God's business. Bye bye. Na which kind pikin be this one now? Hey, 50. This is equation 1. 2x plus 3 equals 10. So, you know, this positive sign, once it's leaving the equation, going to the right side, it will become what? Negative. You understand? So that will be 10 minus 3, 2x equals... Sandra, I don't understand this. Ah. Once this is leaving here, it will be going to minus 3. That's 10 minus 3 equals 7. That's 2x equals to 7. Then you find x. Why you dey quick vex? No be say I dey quick vex. If you no too understand this kind simple thing, na how you wan take enter university? No be say I wan discourage you, Flora. No road for this thing. No, there's no way. There's no way in this thing at all. Way go dey for me. Ah, even if the entire university shut down say no admission, admission go dey for me because my Bible talk say where there's casting down, I go say there's lifting up. I don hear you, Flora. See, e be like say your faith don dey big pass my own. I no do again. You don do like this. Sit down there dey form spiritual. You no know say me and the Holy Spirit, our parole don tight gan. Na wetin that one come mean? Ah ah, you go just dey talk like say you be Jesus Christ firstborn. Like say e don consult you before following me talk. Flora, why you dey talk like this now, eh? You no know say wetin you tell Popsi vex me gan. If no be say I be born again Christian child of God and Holy Spirit don dey inside of me, I for finish you on the spot. But Holy Spirit don dey inside of me, I no fit dey do anyhow again. Na wetin I do? Wetin I talk? You talk say university no be for person like me. I talk am? You even talk worse sef. I come dey reason say no be Sandra wey follow me dey preach the other time be this. Wetin do her faith? You dey talk like person wey no get faith. Flora, no be say I no get faith, but I dey show you facts. You no fit enter university if you no pass all your exams. Sandra, if Peter follow facts, e go enter water. If Noah follow facts, e go build ark. If Abraham follow facts, e go carry him only pikin go put for wood roast. Na where Bible talk say Abraham carry him pikin go roast o? Sandra, you sure say you still dey spiritual so? You sure say you still dey read your Bible? Ah, Bible talk say Baba carry him only pikin, he wan go use do sacrifice. Na so he come see ram, and Baba come reason say as ram don dey, he no need use his only pikin go do suya again. Suya? Sorry, sacrifice. Ha! See eh, I don dey tell you, if you continue to dey preach like this, you go just confuse a lot of people. Because, ah, why now? You go confuse them, you go mislead them, confuse them, all of them join. See, Sandra, get your facts right. When faith is talking, fact must shut up. Yes, ma. Faith and fact, they no dey the same level at all. Okay, ma. Faith be like elder sister, fact be like younger. Fact must respect faith. Like me and you now, you no fit dey do anyhow because I be your egbon. I fit woz you slap if you do anyhow. Na so faith be. If fact do anyhow, na better slap she go chop. You understand? I understand, ma. I've been blessed, ma. We bless God o. I don't even know where all these ideas dey come from. But e be like say na the Holy Spirit dey do am. I hear you, ma. We bless God o. More grace, ma. Amen o. And may the Lord grant you great utterance, ma. Amen o. And He will help you to get your fact right, ma. Hey. Wait, why you dey tell me all this ma, ma, ma? You don talk am now. You say fact must respect faith, abi? If you no wan chop slap, he go give himself sense, abi? And respect you. I don dey respect you now. Na you be faith. No be example I dey give. Ah, this your example go confuse plenty people one day. I don dey tell you, you go dey give strange example. Sandra, see me, I no do anything. Eh?